Belasan pohon tumbang di sejumlah daerah di Kuningan, Jawa Barat pada Sabtu 25 Januari 2026. Kejadian itu berlangsung saat curah hujan turun disertai tiupan angin yang cukup kencang. Data yang terhimpun di mana pohon tumbang terjadi di Desa Babak Ruema, Kecamatan Sindangagung dengan kondisi batang pohon melintang di jalan yang menghubungkan desa sekitar. Kemudian pohon tumbang terjadi di Desa Ciloa, dan juga Desa Manis Kidul, Kecamatan Jalaksana. Untuk informasi selengkapnya akan disampaikan wartawan kami yang telah terhubung dari Tribun Cirebon, Ahmad Ripai. Rekan Ahmad, silakan laporan Anda. Baik, Aina dapat saya sampaikan mengenai pohon tumbang yang terjadi di Kabupaten Kuningan. Titik kejadian ini cukup banyak. Hal itu menyusul dengan kondisi cuaca yang di daerah Kuningan dirasakan mendung serta terjadi hujan yang disertai dengan tiupan angin kencang. Sehingga beberapa pohon yang berada di daerah Kabupaten Kuningan seperti kejadian pohon tumbang di Desa Manislor, di Desa Ciloa, kemudian di Desa Babakan Rema, hingga di Desa Kecamatan Garawangi pun mengalami sama. Hal itu membuat petugas gabungan dari BPBD Kuningan dan Damkar melakukan evakuasi yang dibantu oleh TNI Polri setempat. Dan dari kejadian tersebut tentu mendapat perhatian dari pemerintah daerah, terutama Sekda Kuningan sebagai ex officio BPBD Kabupaten Kuningan, menekankan kepada sejumlah ataupun seluruh camat Kabupaten Kuningan untuk melakukan mitigasi antisipasi serta ancaman terhadap bencana alam. Hal ini diakibatkan dengan kondisi cuaca yang cukup tidak menentu dan hingga sekarang pun terjadi mendung yang membuat warga eh, waspada terhadap kejadian yang tidak diinginkan, terutama bencana alam. Demikian Alinda yang dapat saya sampaikan mengenai tumbangnya pohon di Kabupaten Kuningan terjadi di sejumlah titik di daerah Kuningan sendiri. Terima kasih, saya Ipai dari Kuningan melaporkan. On proses izin komandan untuk penanganan pohon tumbang di Desa Manis Kidul. Sementara progres tinggal setengah lagi. Demikian untuk cuaca masih hujan. Sementara anggota rehat sejenak. Demikian dilaporkan dari lokasi. Pemangkasan pohon tumbang di Desa Ciloa yang sebelah utara kantor PMI.
Izin Komandan di Desa Babakan Mulya, sementara penanganan pohon tumbang, pohon cengkeh clear, sudah clear. Anggota rehat, hadir Bu Kuwu sama Babinsa. Demikian Komandan. Jalur Desa Cilaja, hati-hati. Ada pohon bambu tumbang. Tetap berhati-hati. Wayahna kakak. Pak Arek merintah rembusnya. Pohon tumbang menutup jalan di Desa Babakan Mulya, Kecamatan Jalaksana. Posisinya berada di RT 6. Menutup jalan, habis lalin macet dan ada kabel terputus. Mohon minta dibantu segera. Terima kasih. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.